Tunku Zulfahmi Pedron lun punikah adik kandung lun Munafatul Anna binti Hasbi dengan jelama Haji Heblah Manyamuh tunai. Zulfahmi Pedron lun punikah adik kandung lun Munafatul Anna binti Hasbi dengan jelama Haji Heblah Manyamuh tunai. Tuan terima nikah Tunku Munafatul Anna binti Tunku Hasbi ke ulun tuan dengan jelama Heblah Manyamuh. Lun punikah adik kandung lun Munafatul Anna binti Hasbi dengan jelama Haji Heblah Manyamuh tunai. Lun tuan terima nikahnya Tunku Munafatul Anna binti Tunku Hasbi ke ulun tuan dengan jelama Heblah Manyamuh tunai. Alhamdulillah, barakallahu li wa laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Selamat. إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم لا تفرق بينهما إلا بالمعروف. اللهم ألف بينهما كما ألفت سيدنا إبراهيم وإسحاق. اللهم ألف بينهما كما ألفت سيدنا يوسف وزليخا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. Waalaikumsalam. Alhamdulillah nih Pak orang berbahagianya. Kita nyona bersama guru kita yang bersama Tunku Zulfahmi Wiryo nah. Coba nurunnya Zulfahmi nasional nih. Alhamdulillah. Dengan izin Allah Ta'ala kali sabot tahap ile kali uang mate kali ya dan anak kendaraan sapu alhamdulillah kesenang hati lun tuan. Maka Hai untuk yang pertama ile kali langkah yang pertama yaitu nikah. Nam gogo dan nam no. Mogok-mogok udah bacut cuman lagi hawa penuh sikit. Tak betul-betul.